Plus 100 ta presenta nos entrevista di dia pa awe. Hopi interesante pa conoce kico ta nos historia den diferente aspecto, pero tambe interesante pa sa e historia di aviacion den su totalidad na Aruba. Awe nos ta conversando cu señor Mauricio Boekhoudt cu tin mas di 40 aña a traha den mundo aki di aviacion y nos ta sumamente contento cu nos tene den studio awe pa asina ki nos conoce un tiki mas di IDOR of IDOR. Esaki ta titulo di e buki, e ta IDOR and Others, Aruba Aviation History, 1923 pa 1950. Señor Mauricio, bon bini, nos como entrevistado di dia. Laga nos cuminsa asina aki. Kende ta of kennan ta a cuminsa cu aviacion na Aruba y cua ta e tipo di avionnan cu tabata tin? Nos sa cu tawata den añanan 23 ora cu tin avionnan cu aterisa prome biaha tata un un algo sumamente straño y hopi hende tata pendiente di dje vooral den area di playa. Oranjestad pa mira esaki. Conta nos un poco. Danki. Danki pa entrevista. Laga mi cuminsa cu e tiki di historia ey. Na aña 23, manera bo a menciona, e ta pa ser exacto, e tabata den dia 18 di augustus, aña 23, a baha dos avion. Nan ta, nan a baha pareu. Nan ta e tipo, nan mi yama nan H-16, nan ta dos avion mericano, militar. Riba e estatua ku nos tin dilanti aeropuerto ei bo por wak un modelo di nan. E dos nan a baha, eigenlijk nan a baha dor ku nan ta a haya un problema na kaminda. Dus e ta toevallig ku nan a bin Aruba. Pasobra nan tabata bulando for di e base militar merikano na Panama ku yama Coco Solo. Nan a bula via di Barranquilla, Santa Marta. Anyway, ta tin un ruta basta largo prome ku nan a yega Aruba, pero intencion tabata pa nan bai Kòrsou. Pasobra temponan ei, den tempo 23, tabata tin e problema ku submarinonan aleman ku tabata move den e área aki. Con esa guera a cabi pasa, dus na 1918 e Prome Guera Mundial a termina y despues bo ta wak toch cu e den parti di Alemania e parti di Nazi a cuminsa lanta bek y tur hende tabata un tiki cauteloso. Door cu Alemania tabata busca petroleo na Venezuela e tempo ey, dus nan tambe tabata manda nan submarinonan pa proteha Pa por proteha, sí. e barconan cu ta bay bek Alemania. Dus, having said that, e ora ey e avionnan aki mester a bay Corsou, un di nan a haya un problema cu motor, el a dicidi, nan a dicidi desvia y bin Aruba. Dus esey tabata e prome encuentro cu Aruba tabata tini cu aviacion. Pero den e caso aki na unda nan aterisa paso no sa tin nada prepara ainda. No, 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 esey ta corecto. No, e ta dos avion, nan ta yama nan hydro plane, cu ta baha den awa. Dus nan a baha den Paardenbaai. Okay. Dus, por cierto, tin un potret masha bunito di nan. Ese tempo ei nos tabatin e fratersnan di di Tilburg, Tilburg. tabata na Aruba. Anto un di e fratersnan tabata un, nan ta bisa un, e tabata gusta saka potret. Anto el a saka potret di diferente angulo di di e avion ei. Ku por cierto ta ainda ta available na e museum na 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 Hulanda di Tilburg. Interesante. E despues di esaki Kiko a pasa? E avionnan aki, fuera ku nan a baha akinan, e interes e ora bira grandi pa kuminsá e ora pa habri aviacion na Aruba? No, mi no ta kere, pasobra el a tarda basta rato despues pa, nos bisa na aña 25, na juli 25, e siguiente avion a bin Aruba. Pero esei ta un avion di e kompania SCATA, ku ta Sociedad Colombiana Alemana di Transporte Aereo, ku ta ta un tipo di nos yama nan joint venture entre un grupo colombiano i un grupo aleman. Despues ku guera atrobe na 18 a termina, hopi di e alemannan a bin den Sur Amerika. Entre otro e pilotonan ku a durante guera a a bula ku avionnan di di militar. Dus e grupo ei a bin Colombia ento hunto ku e colombianonan a lanta e kompania ei. Anto na sierto momento e kompania ei no ta na kuminsamentu e no bai muchu bon. El a el a el a tin problema finansiero pero a bin un persona di un austriaco ku tambe ta tin basta plaka anto el a inverti den e kompania ei i na sierto momento e kompania a kuminsá bira hopi atraktivo no solamente e parti finansiero pero tambe el a el a kuminsá ekspandé su rutanan den Sur Amerika. Anto e siguiente paso naturalmente nan kier a bai Merka pero amerikanonan ta hopi kouteloso nan tin nan Panama Canal einan nan tin masha miedu di dje ku nos bisa ku kualkier avion ku un bom chikito mes por tira den e Panama Canal i destruí. Dus nan ta kontra nan ta kontra pa e skata aki a bai Merka. Na sierto momento nan a disidí skata a disidí di buska dos avion. Ku yama Dornier ku tin riba e portada tambe di e buki. Un di nan a bai a wòrdu trasí Kòrsou ku barko. Na Kòrsou nan a asamblá. E aktualmente e lugá ei yama Motet, Motet Island, unda ku por sierto awor aki nan ta konstruyendo òf nan a konstruí e hospital nobo na e sitio ei. Des nan a wòrdu asamblá, el a wòrdu getèst na Kòrsou. Despues el a bula bai Barranquilla bek, pasobra einan ta e nos bisa e headquarters di e kompania. Anto nan ta kuminsá bula pendiente di haya aprobashon pa nan bai Merka, pero esei nunka nan no hañ'é. E ora ei na sierto momento nan a bin bek Kòrsou, nan tabata hasi nos bisa buelonan di ya pa purba di haya e público nan tras, dus haya mas pasahero. Pasahero. Mm. Y un cierto momento e gobernador di Curaçao, ya tempo nos kai boy di e colonia, dus nos mm. e gobierno colonial, a decidi di bin Aruba. Paso aki ta pasando, den momento ei tambe bo ta haya ku Lago a kuminsá uh, na Aruba. Mm -hmm. E E prome Lago no tabata tin su refinery, pues e bin mas lat na aña 28, pero na aña 20, 24 na bin Aruba, anto tabata tin e transshipment ku ta tomando lugar den Parenbai, pero nan tambe a kuminsá traha riba e waf na San Nicolas. Entonces e gobernador ku a bin Aruba e kier a bai wak kon e trabou ta avansá, anto E kompania a duna e un lift, anto nos por sigui el a bin Aruba hunto ku e nos bisa e harbor master di Kòrsou. Esei a pone despues ku tal bes e pista awor ta tin pista na San Nicolas, korekto? Nos bisa ku tempu ku Lago a kuminsá na aña 24, despues nan a kuminsá ku nan refinery na aña 28, òf 29 eigenlijk, pasobra 28 ta Eagle a kuminsá. Tabata tini avionnan ku ta bin for di Merka, anto nan ta bin ku e tankersnan, anto nan ta wòrdu ontload na na San Nicolas, anto tin un pista ya, bo por yama e pista, e tin un área ku nan ta usando pa e avionnan take off pa bai Maracaibo. Manera nos sa, Maracaibo Pa bo yega den Golfo di Maracaibo bo mester barconan cu ta plat. Anto e tankernan cu ta bin for Merca no por pasa den. Entonces nan ta prefera di bin Aruba, baha e avion kinan anto di Aruba nan ta bayendo pa Maracaibo. Entonces esey a sosode den caredanan di nos bisa di aña 29 bay ariba, pero nunca mi por a confirma esey pasobra nunca mi ta haya datos riba esey concreto. Awor bisa si bo ta bo ta lesa riba dje pero nada concreto. Pasobra mi ta gusta ora mi busca haci mi investigacion pa no solamente bo ta lesa e historia pero bo ke haya un tiki di confirmacion tambe. Correcto. Bo tin haci cross cross checking. Den e caso aki e pista ta tin un pista cu ta wordo usa pa San Nicolas. Tabata tin personanan lokal tambe ku tabata invertí despues den loke ta avionnan. Nos por sa ku tin entre otro hendenan konosí manera Manuel Viana i señor Harold Oduber. Kiko nan a nifiká pa aviashon di Aruba? Ami ta, pa kuminsá mi ta apresiá señor Manuel Viana ku kontra di tur ekspektativa tabata lucha pa bin ku su kompania. Promé ku Manuel Viana tabatin otro kabayero ku yama Schijns ku di Hulanda, pero esei a bula un korto periodo, el a bula na aña 31 i E ta tin un avion di un motor e ta entre Aruba y Kòrsou e ta usa e pista tambe pero su durashon di e kompania ei òf durashon di e nos bisa e loke e ta hasiendo ei tabata kòrtiku dor ku na sierto momento e avion a kai den awa anto lo a dispers'é dus nan no por a hañ'é bèk nunka mas pero mi ta asumí ku asina ei e E hendenan ku tabata e tempu ei entre nan tambe Manuel Viana ta wak ku ya aviashon por ta posibel. Nan a kumsa invertí den esei. Nan a buska un avion chikitu promé, un avion ku nan ta yama Robin di un motor, pero nan ta haña masha hopi resistensia mes for di gobièrnu kolonial. E gobièrnu kolonial tin den su kabes Pa KLM bin Aruba, o pa KLM bin den West Indies, wena ta yam'é, i nan no ke duna niun otro kompania esei. Oportunidat, ya. Entonces, pero Manuel Villando persona ku a keda, keda insistí, na sierto momento el a haña sosten di gezaghebber Isaac Wagemaker, di e tempu ei, ku sí tabata kere den un konekshon entre Aruba ku Kòrsou. I te na último, mi ta papia aki di aña 1934, Por fin a a dun'é permiso p'e bula entre Aruba ku Kòrsou. Anto henter su operashon eigenlijk a dura tambe seis luna. Na aña 34, na final di 34, por sierto dia 24 di desèmber di aña 34, KLM a bin Aruba pa promé biaha. Promé biaha. Anto el a baha tambe na Curacabai. Oké. Anto Pasobra despues gobierno a disidí oke no mester traha un pista ku preshon atrobe di KLM anto nan a disidí di hasi un uso di un tereno ku ta keda na unda e edifisio bieu aktualmente ta. Serka nos, serka di nos aki. Si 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 e e luga yama Baka Morto. Baka Morto si. Anto e nan nan a traha un pista, un pista kòrtiku si e ta basta kòrtiku djis pa e buelo di KLM. E ta mucho hancho tampoco, pero el a el a sirbi pa pasa tempo. Y na cierto momento KLM tabata dicidi di traha un edificio. Aunke ya, mi ta bisa KLM, pero basicamente door cu gobierno colonial tabata financia KLM bastante, eigenlijk bo bisa ya ta gobierno via di KLM nan a traha e edificio ey. Un edificio chikito di palo cu despues a resulta cu ta hopi lo ta hopi chikito. Pero kiko pasa ku na sierto momento Aruba kumsa krese rápidamente den aviashon. Ya, anto ya dor ku Aruba su posishon geográfiko, si bo ke bai Colombia bo tin pasa via Aruba, si bo ke bai Maracay bo tin pasa via Aruba, si bo ke bai Ta sentral. Bo ta sentral. Anto ora tur buelo ku ta biniendo for di Kòrsou, tur buelo ku ta biniendo di KLM mester pasa via Aruba. Via Aruba. I el a resultá hopi bon pa Aruba pasobra e komersio a kumsa pick up i tambe dor ku por tin dos refinery ta ta funshonando e ora ei. E e tráfiko di hende ku ta bini pa e refinery ku ta bai pa e refinery dus i ku ta bai Maracaibo pasobra Maracaibo eindelijk ta ta e E grandi. e grandi. Sí. Dus el a resultá positivo ku Aruba a krese basta lihé. Esaki tabata e prome aeropuerto, si mi no ta ekiboká, ta yama Dakota. Korekto. Si ta serka na unda awor aki tambe tin e tei ainda. Si. Um, einan ta, segun mi ta buelonan privá ta wòrdu usá No, einan? no, awor aki e ta, e no ta wòrdu usá. Manera mi a bisa, e, e, e terminal di KLM ta, ta, ta banda pa nort. Dus, mi ke sa bo ta wak e mas awor aki. Pero despues un cierto momento e tambe tin te maka cu guera, no? Guera bini anto mester a expande e aeropuerto, mester a haci e pista mas pisa, pasobra e avionnan cu ta bini ta avionnan mas grandi. Y na cierto momento a dicidi di traha un terminal na banda pa zuid. Dus laat nos yama e di dos terminal. Okay. Cu awor aki ta un monumento cu probablemente Mi no sa ki tempu, pero e ta bai wòrdu a restorá komo monumento. E esei a bira Dakota. Esei a bira a haya nomber Dakota. Okay. Pero asina, sorry. Tin portretnan di dje saca. Sí, sí. Sí, di uh, añanan te kere 60 nei, mas o menos, tin recuerdonan di portretnan cu frernan cu tata bai y yega den tempo. Ey frernan de la Sal. Anto nos mi tin un par di portretnan cu Sí? awor, sí, sí. Ta hopi bon. Sí, sí. Por Leuk. duna nan tambe. Mi ta kere esaki lo bira un reliquia pa biblioteca tambe despues, pa loke ta e historia aki. Correcto. Mi ta kere zowel biblioteca of Archivo Nacional, Nacional, hopi sí. contento cu nan. Sí, sí. Dus ke men nos ta tin pista di avion na San Nicolas y na Playa. Ta tin mas? No, e pista di San Nicolas na cierto momento, of esun di Curaca Bay, la semi Curaca Bay, na cierto momento a la wordo descontinua, dus no ta us'e mas. Okay. Dus tur e vuelonan a tuma lugar ahora na na Oranjestad, pariba di Oranjestad na Bakamor. Dus anto prome e tabata e tabatin un direccion mas den nort, pero poco poco nan a cambi'ele basa riba e situacion di e tereno y poco poco el a bira mas grandi, mas grandi, mas grandi. Dus no tabatin mas ke esei. Mi ta kere ku skirbiendo un buki manera esaki sigur no solamente e ta un momento pa conoce mas di nos historia, pa muchanan tambe, pa scolnan tambe conoce mas di nos historia, pero tambe ta un momento na unda cu nos ta gara bek loke ta nos identidad, locual nan conan cu tal bes nos no sa di unda. Ami a bisa semper cu mi ta kere cu Turismo na Aruba a kuminsá for di nos indiannan kaba ku tabata biaha den nan kanoa for di Venezuela pa Aruba i despues di esaki bo ta wak di bèrdat ku Aruba ègt pone énfasis ariba e parti di hub no solamente di ku boto ku barko sino tambe ku avionnan ke men nos a kuminsá for di hopi añanan atras ta un stèmpel e enfoke prinsipal ku nos ta e e hub prinsipal pa e áreanan aki. Awor Kiko a inspirá señor Boekhout pa skibi un buki manera esaki? Ok, wak, mi tin kontesta kòrtiku riba esei, kuriosidat, no? Dus na na kuminsamentu e ta mi tabata kurioso pa sa e historia manera bo ta bisa. Ok, for di tempu ku mi a kuminsá den aviashon semper e ya mi ta tin e gana ei di bai wak, bai investigá kon aviashon a kuminsá na Aruba. Pasobra n'e momento ei mi no ta ta hayando niun buki, niun documento ku ta relatá e henter historia ei. Bo ta haya potret paki paya, bo ta tende di un sierto informashon. Dus, kiko mi a kuminsá hasi, e ta mas bien el a bira un hobby, mi a kuminsá akumulá informashon. I poko poko e informashon ei ta kuminsá oumentá i Locual cu mi a descubri na cumsamento hopi rapido ta cu e historia di Aruba di aviacion ta documenta. Dus tin hopi documento di Aruba. Solamente bo tin cu rondia nan, bo tin cu busca nan, no solamente na Aruba pero tambe den exterior. Manera ora mi ta haci investigacion, mi ta haya mi ta papia cu diferente hende y diferente instancia, pero no solamente Aruba pero tambe internacional. Por ehempel na Hulanda tin Hopi informacion di Aruba. Na Merca tin hopi informacion di Aruba. Si si bo koe e tur e informacionnan cu ta aparece den Esso News e temponan aya, bo ta haya pita pita informacion, anto poco poco bo ta traha henter e nos bisa e e picture di kico ta pasando. Entonces esey ta e comienzo, dus acumula informacion, anto na cierto momento mi di bo sa kico mi ta kere mi ta escribi e buki aki pasobra e tin asina tanto informacion. Anto e ora ei na 2013, ku ta dies aña pasá kaba, mi a kuminsá hasi un tiki mas strukturá. Un kos tambe ku mi a siña na kuminsamentu ta ku bo mester ta hopi kouteloso ku ora bo ta hasi informashon. Bo sourcesnan ta hopi importante, no? Hopi Bo pone importante. bek, si. Sí, nan mester ta konfiabel tambe. Korekto. Por ehèmpel, si mi kohe ehèmpel di dòkter Anders Johan Hartog, Ku na kunsamentu kaba mi ta ta us'el komo referensia. Un gran apresio pa e kabayero ei pasobra loke el a hasi ku e historia di Aruba el a kohe un un hap basta grandi si, bo ta kumsa for di tempu di indiannan te ku aña diesnuebe sinkuenta i dos. Dus, pero mi ta ta basa mi mes riba e informashonnan ei despues ta resulta ku e informashonnan ei no ta korekto, ya. Anto ora ei di biaha bo ta sinti, hey, wanta rato aki, mi tin ku tiki kouteloso ku lokual mi ta lesa i lokual ku mi ta haña. Dus mi ta purba di mas tantu posibel di verifiká, verifiká, bolbe verifiká atrobe, buska mas informashon su rònt i poko poko el a kuminsá bira basta grandi na lokual bo tini. Anto ora ei mi a kuminsá skibi, mi a kuminsá skibiel, mi ta kere Mi por a traha mas o menos un shete of ocho manuscrito, pasobra cada biaha bo ta cambia atrobe, keda cambia, keda cambia. Dus esei ta e parti di di e comienso. Manera bo ta bisa na cierto momento e identidad, pasobra bo ta bo ta bezig ta studiando historia, bo ta bezig analisando historia. Awor, historia naturalmente bo bo por hasi dos manera. Bo ta bisa oke, bo ta traha un storia bunita, kiko a pasa, ken ta hende a envolví enzovoort. Pero na sierto momento mi a kambia mi enfoke, mi di no, ami ta kere mi tin ku bai basa mi mes mas riba e e nifikashon di e historia pa Aruba. Korekto. Kiko la nifiká pa Aruba? Eksaktamente. Kiko, di unda nos a kuminsá, di unda nos ta bayendo? Dus E ora ei e ta na bo un sentido di direkshon, e ta na bo un, bo ta identifiká bo mes ku e lokual ku bo ta bo ta lesando. I ta esei ta hopi importante pasobra si bo no sa fe unda bo a bini bo no sa unda bo ta bayendo. Exactamente. Bo identidat, así semper semper bisa, no? Bo, bo ta por forma parti di bo, bo identidat propio den e kaso aki. Um, mi sa ku pa traha un buki no ta fácil. Absolutamente. Manera bo bisa kaba, señor Boekhout, ku tin diferente forma kon bo ta presentá bo buki padilanti. E ta un parti di historia, kiko ta identifiká ami komo persona den lokual ku ta e historia aki. Mi ta kere esaki ta importante i ta interesante, pero den mesun momento tambe e ta tuma bo un sierto kantidat di aña, no, no tempo. Tin hende ku ta bisa, ah, no, ban skibi un buki, bo ta kere ku ta un kos djawe pa mañan. No. No, e ta un kos ku ta tuma su tempo, por ta aña, por ta lunanan, pero pa bo por tine kon den su totalidat, sigur un dos pa tres aña básiko pa bo por tin tur bo konan pa, a, a bisa netjes hinká den otro, i manera bisa verífiko tambe, no, ku hendenan ta, ta kos de konfiabel. Awo, Den cuanto tempo bo a caba e script aki y kendenan ta e personanan? Mi sa cu tin hendenan cu ta yuda bo por ta cu e editing, e potretnan bunita cu bo tin den dje, unda ta haya nan? Ta potretnan di Aruba, no ta di Aruba? Kende ta tin un team mi ta kere sigur cu a yuda bo den esaki. Bon, manera bo ta bisa tin diferente faceta ora bo ta traha un buki, no? E promé e promé faceta eigenlijk ta e parti di e manuscrito, kon bo ta yega na dje. Esei ta bo so tin ku hasi el pasobra ta bo ta bezig ta skibiendo. Pero atrobe bo bo ta depende di dokumentonan di otro fuentenan i bo ta depende di potretnan i tur eseinan bo tin ku pidi permiso pa bo usa nan. Bo no ta zomaar bo ta kohe un potret hinka den bo buki. Pasobra bo por haya bo ku situashonnan legal. Tambe e dokumentonan. Dus mi ta mi ta ta hasiendo hopi petishon na eksterior i lokal tambe pa dokumento, pa hasi uso di dokumento, pa hasi uso di potrèt. I loke mi por bisa ta ku di tur hende ku mi a pidi esei, nan a keda hopi enkantá ku mi ta bezig ku e proyekto aki i mi a haya total Great, approval, koperashon. koperashon. Great, hopi Ok. bon. Awor, ora ku e manuskrito ei a keda kla, e promé persona ku a yuda mi den esaki tabata un kolega di mi na aeropuerto mes, ku ta señora Barbara Brown. E tabata e promé ku a les'é pa mi, saka yen di kos, duna nan mi sugerensia. El a bai hopi bon. E ora ei mi tabata tin algu, nos bisa ku mi por presentá. E otro persona ku mi a aserká tambe ta dòkter Luc Alof di Universidat di Aruba. E tambe a skirbi hopi buki di historia. Dus eigenlijk mi a bai serka dje pa mi haya sa kiko ta tur e kosnan ku bo tin tene kuenta kuné ora bo ta skirbi buki. Si, si, e ta e ta bon. Pero ora ku mi a kont'é e storia i ora mi a mustr'é e manuskrito el a keda hopi entusiasmá i el a duna mi hopi sosten tambe. Pasobra na sierto momento bo ta skirbiendo, bo ta skirbiendo i bo ta yega den un sorto di duda, bo sa, ben ik goed bezig? E kos ki ta un kos ku ta bal la pena pa bo sigui kuné? I. E ta un kos tambe ku e ta bin kosta bo hopi plaka, no? Dus na kuminsamentu mi mes ta pone mi mesun eigen inbreng den dje. Pero a lo largo bo ta wak ku bo mester bai buska hendenan profeshonal ku ta yuda bo. Mi ta por ehempel den e parti di editing mi haña un señora tremendo persona el a keda nos a keda un bon amigo ku otro. E ta señora Annette Brady ku ta e tin su doctorado den ingles. Okay. E buki ta na ingles. Sí, mi a wak e, sí. Anto e e tabata un persona ku a yuda mi masha hopi mes, masha hopi mes. Nos a kibra kabes basta rato. Despues bo tin ku bai na bo editor. Na despues di editor bo tin ku bai bo na e graphic design ku ta señora Irene Peterson ku tambe a hasi tremendo trabou. Tambe nos a kibra kabes basta rato. Dus bo ta wak ku e hende aki a ta yuda bo. Pero fuera di esei, e siguiente stap ta ku bo a hasi bo editing, bo a hasi bo graphic design, bo tin un produkto, bo ke bai prente awo. Dus e ora bo tin ku bai serka un instansia ma pa wak si bo ta haya e fondo nesesario. Pasobra no ta un kos Ei barata. nai dole kabes ta. Ei nai dole kabes ta. Sí. Anto, ya, mi a manda karta rònt, un total di sikiera diesinku karta. Anto mi a haya di Seitar komo promé nan a duna mi sosten. Despues mi a bai na Unoca. Unoca ta un di nan ku ta a yuda mi grandemente. Naturalmente nan ta eksigí di bo ku bo tin bo mester tin un produkto di kalidat. No zomaar bo ta yega anto bo ta bisa ya esaki ta mi buki osea. Anto e ora ei ta tin e proseso di proofreading. Proofreading a tuma lugar tambe dor di Luke Arloff. El a tuma lugar dor di Edric Cruz di Archivo Nacional y tambe hasta di señor Agustin Vrolijk cu ta nos gobernador interino. Cu tambe ta un persona Traha na aeropuerto, toch? bakia riba su aviacion, dus den ley di aviacion. Dus tur e hende ei a sinta wak, lese, duna mi informacion y mi a haya e sosten di Unoca pa e printing. E printing a tuma lugar na Colombia, na Bogota. Y despues ya la drenta luna pasa, aña pasa sorry, final di aña pasa, pero ya e mi no kier a lans'é ora ei pasobra tur hende ta bezig ku Pasco, ku Aña Nobo y awor aki Prome ku carnaval bini aden. Prome ku cuando bira mas hot. Correcto. Dus bo ta wak e trayectoria toch ta cada cada faceta tin su challenge, cada faceta tin su tempo ku ta tuma, dus el a tuma mi basta tempo tambe e proceso. Mi kier a bisa ku e portada ya kaba ta duna bo di konosé kalidat di buki. Mi a haña un chèns di blader pares minüt, sekonde den dje i mi bo ta mira e informashonnan sigur ta hopi importante. Um, y cu tin sources tambe, dus un cos zomaar treci dilanti. Um, mi ta kere cu e buki aki ta bai tin su lugar sigur den no solamente den den e comunidad sino pa esnan cu ta stima parti aviacion y cu ke sa mas hobennan cu te awendia ta lanta cu ta sinta na cura saca potret di avion mane un amigo cu mi conoce aki cu di yong ta sinta y ta wak avionnan ta busca informacionnan tin otronan cu mi conoce cu a bira asina aficiona cu nan a bay studia na exterior y awor aki ta piloot of ta atende parti mecanismo di avionnan ke men bo ta wak cu tin e interes aki no kere cu hendenan no sa si nan sa nan sa kico ta esaki pero mas bunita ta pa nan conoce e historia di loke ta aviacion na Aruba. Um, e buki aki a caba a lansa riba mercado of tin un fecha cu ta wordo lansa um, y na unda nan ta, ta obtenibel si ta asina? Well, actualmente nos uh, idea ta pa mi lansele um, dia 30, esta mañan. Mañan, ok. Na Biblioteca Nacional, uh, di 6 pa 8 or. Mi a saca invitacion pa varios persona y pero mi ta spera tambe cu kisas tin persona di publico cu ta interesa cu tambe por pasa no, naturalmente. Sí. Y despues di esey mi ta bay acerca e diferente, of no acerca nan caba, pero mi ta bay acerca diferente, of diferente ta dos o tin na Aruba, e Boekhandelnan. boekhandelnan, pa wak na ki arreglo nos ta yega pa e pa e benta dje buki. Mi por, mi tin tambe un website y un Facebook. ku ta yama Idor and Others, ku tambe bo ta haya informashon, bo ta haya datos na unda e buki ta obtenibel. I tur eseinan si e persona aserká mi naturalmente mi ta willing pa supply nan. Great. Mi ta kere skolnan tambe of instancianan ku ku tin hobennan i ku ke duna, mi ta kere meneer Boekhout ta dispuesto pa duna mesun kos ku nos a kombersá awe, duna un charla tambe basá riba historia aki i duna oportunidat e ora tambe pa e benta di e bukinan aki of por lo menos pa nan wak e buki i sak di kiko ta i e interes aki drenta mas i konosé nos historia. So hopi hende ta bisa, nos no tin nada dokumentá, nos no tin nada. Sí nos tin, pero simplemente ora ki ta haña oportunidat. Bo tin ku buska nan. Sí, tin buska nan i bo ta haña oportunidat. A traves di personanan ku sí ta pone un tiki mas empeño pa buska i i i studia kiko ta esaki, hink'é den otro pa nos por haña parti di nos historianan. Asina ki mi kier a felisitá bo, señor Boekhout, pa hasi esaki, pa trese mas na nos konosementu. De historia aviacion y spera cu esaki no ta e ultimo, cu lo tin mas na caminda, cu nos por bisa cu nos tin un hende cu ta un historiador cu lo por cuminsa cu esaki pa trece mas conocimento di nos historia pa nos muchanan y pa nos mes tambe como adulto. Masha masha danki. Tin hendenan tal bes cu lo bo kier a gradici? Naturalmente, mi manera bo a menciona caba, un no cu ta un di nan cu a duna mi un sosten tremendo. Mi a menciona tambe Setar, Setar NV. Mi a menciona, mi no a menciona, pero mi ke menciona tambe aeropuerto, ku for di comienzo eigenlijk tambe ta ta hopi da mi hopi support. Y naturalmente tin otro personanan specifico ku ta traha, por ehemplo persona ku ta traha na Archivo Nacional, hende ku ta traha na Biblioteca Nacional di Aruba, y tambe na UNOCA tambe mi por ripiti pasobra tin tin Mi mi no por mi ta mi ta sumamente agradecido como a siña tanto sosten den esaki. Y manera bo ta menciona mi ta spera cu e worde acepta y tambe cu mi ta kere cu e lugar mas miho ta na scol ya. Y mi no ta kere cu mi ta saca mucho placa pa pidi cos aki nan, pero ya e bedoeling ta pa e historia ta conoci y pa e muchanan di scol por haya sa di dje. Y tambe manera bo a bisa awor ey nos ta papiando di identidad y mi kier eigenlijk dedica e buki aki na tur e personanan cu ta envolvi den aviacion, no solamente den pasado pero awendia, awor aki nan mes. Pakiko? Pasobra hopi bia nan ta nan no ta bin dilanti, nan no ta nan ta hasi nan trabou tras di kortina. Hopi hende no ta no sa ku nos tin un industria di aviashon asina bon na Aruba, asina avansá. Aruba semper a wòrdu usá komo ehèmpel den nos regio. Nos tin profeshonalnan ku dia den dia afó ta trahando i ta purba di mantené e nivelnan di mas haltu ku tin den e ramo aki. Nos ta kai bou di e International Civil Aviation Organization i nan ta eksigí pa bo ta on top of everything. Dus esei mi kier a dediká e buki tambe na e personanan ei. E hendenan ku ta traha den silencio pero ku ta duna asina hopi na nos pais Aruba i den turismo i den aviashon en general. Meneer Boekhout, un biaha mas hopi danki di por a bishita nos meinta. Mi ta kere ku e buki aki ta un relikia nos tin di warda. No warda den kashi, sino want'é serka di nos kurason pa asina ki por entregá e parti di historia aki na esnan ku nos tin awor aki, esta yunan i esnan ku ta bini despues di nos tambe i ku Dios duna bo hopi forsa, bida i salud pa bo por tin otro proyektonan den pueblo ku ta e pais parti di historia di nos dushi isla. Masha masha danki. Danki na boso. Tabata nos entrevista di dia di awe señor Mauricio Boekhout ku su buki Idor and Others of Idor and Others, Aruba's Aviation History, 1923 pa 1950.